Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku ka becherita ke kita ka merindang kita ngena cherita ke endang udah disedia ka aku ditu. Nyadi ditu endang dua iti mega cherita ke kenatai ka aku tang taja pen tu. Cherita ke baru da peda kita tang aku meda sigi enda entu panjai cherita damu diberi orang tu agi ke berapa tusun da agi ditu. Kada tu sampai meniga puluh tusun da pelaba ka engka enda datai tu laban tak mimit rambau tu da peda aku. Taja pia aku tetap terus becherita kita. Enti empai bisi cherita ke dipilih aku ngenataika cherita aku diberi kaban aku nya ga de kenataika aku sampai menua tiga kali sehari ngambika bisi didinga pia ku aku. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita damu ba tusun ke 17. Tusun ke 16 cherita tu leka kaku naka bala sida meluda iya ke ngayau tu ukai sengaja tu laban ke nyau kepuas ke regau-regau kin kitu sida tu ke mindah deh betuai ke meluda gaga amat sida semenua sida serumah kenu ko laban bisi orang ke dikandal orang ke dikarap nyadi ka meransang tauka nganjung meluda tu sida iya mujur belama deh. Maya ke ngayau begulai enggau meluda. Nya kebuah sida tu bangat tenda ngetu tang sekali tu betul ga utai ke tuju sida iya. Angka ka besatup buku enggau ruas ditu. Kenu ko sida iya lalu nuju menua sida damu. Nyadi endang sigi udah semua dalam mimpi meluda bisi magang. Iya udah ngambi bulu burung ruai dujak ke ba ketapu meh kemua. Nyadi nya meh. Ke tanda kena kumang nanda iya ngambi ke damu enda saru tauka enda ngelaban orang bukai deh. Kenu ko nya laban nya orang ke kering ke nama meluda turun Iban empu. Nyo nama deh kenu ko iya mudah sida ke bejalai nyu semak enggau rumah. Dia meh bala sida meluda lalu ngetu chukup ditu endur kitai ngetu pia deh ko meluda. Nyadi nganti maya ke chukup endur kitai ngabas pengerapit rumah munsuh nya. Awak ke besatup enggau orang ke nama damu. Iya dia orang ke nama damu kenu ko orang ke madah ke aku dalam mimpi. Au engka iya empai nemu meluda tu. Pia deh ko meluda nyakap damu tadi minta dinga bala iya kenu ko cherita. Nyadi bala sida meluda laban ke nyau udah semak meh kira sepemeda. Ari rumah sida nya. Kenu ko cherita sida nganti dia nganti maya ke chukup endur sida iya ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi meluda tu laban nemu nya rumah damu orang ke dipadah ke kumang dalam mimpi enda asuh laban iya. Ngabas pengerapit rumah nya enda ngasuh orang bukai. Iya penda ngemai orang bukai. Iya kediri aja kenu ko laban tu ukai nyerang ngabas pengerapit rumah. Nyadi tak bejalai mia malam nya uhh tak ambih rumah nya endang. Deperesa iya magang amat rapit. Kuta rumah sida tu pia deh ku ati iya din. Tang utai ke nyelai maya meluda ke ngabas pengerapit rumah, orang ke jaga kuta tau enda meda deh. Enda meda penatai meluda nya. Kenu ko nya nyadi nasib enda maya malam nya ukai damu nyaga kuta. Kenu ko tang bisi orang jaga enti bisi munsuh datai endang sigi dasuh damu nya mayung nyadi betul rumah nya rapit meluda lalu mulai kediri. Kenu ko ngagai bala sida yakin. Datai din sida lalu nanya Meluda, Bah, bekeni ku Igat? Rumah munsuh ke dipeda ne nya iya ke dipadah ku tegal kering dia. Kati baka amat rapit. Au enti kuta tak rapit, tak besai-besai tiang kuta angka amat tegal orang dia. Pia ku sida iya. Apu aya. Iya ke dipeda aku endang besai magang tiang kuta. Ukai te memit rumah sida nya tegap. Iya ga tinggi. Pia deh ko Meluda bejako enggau bala sida iya. Kenu ko nyadi ke bendar iya nadai nya bangat munyi utai ke tusi. Meluda nya. Tang meluda ngambi sida ke balat agi irau laban enggai ke sida nulung maya iya ke bepantap. Laban enti sida nulung sigi temu iya mati. Nya kebuah meluda tu ngerema sida iya. Angka utai nya amat. Pia ku awak ke iya aja ni utai kena alah iya. Bekenya ko runding meluda tu nyadi bala iya ke bukai nya nyau begetar mega. Takut dekerema tudah meluda kenu ko. Nyadi anang kita bangat irau. Pia deh ko meluda enti utai nya berat enda aku bangat ngemai kita munyi ku aku tak ngelila aja. Nyadi nganti nganti maya ke chukup aja kitai legi meh aku ngerumpang kitai kuta nya meda baka orang ke dia. Pia deh ko. Meluda nya bejaku enggau sida iya. Nyadi maya nya sida iya bela bekedugau magang nganti Meluda ke madah chukup maya endur Meluda ka ngerumpang kuta. Nyau bekedugau sida iya. Kepuas Sida ke bedugau bekedugau nganti tadi nganti meluda kenu ko cherita tak da peda sida iya meluda tak ni nuk iya ke duduk tadi baka ke dikerituk orang da pending kenu ko tumbuh tak rebah tinduk nyau bekuruh tudah meluda. Nyadi bala sida ke bukai enggai ngachau meluda. Meda meluda tak tinduk bekuruh ke nya. Awak ka aja ni ku iya. Laban angka nya udah buntau lelak kitai ke bejalai sehari-hari nyadi ngabas kuta tadi iya aja. Awak ke ni maya kenu ku iya laban iya nyadi ketuai kitai. Enti enda ulih sehari tu tau malam pegila ga. Pia deh ko runding bala orang ke enggau meluda nya tadi. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida ke bukai nya ngenang meluda kumbai sida lelak kebuah tak tinduk. Nyadi kenu ko cherita maya nya Kumang ke datai kia nyepu pending enggau mua tudah meluda. Nyu nyamai sepi meluda de sepu re nya de pending de sepu de mua. Tumbuh tak lekap-lekap ngantuk tinduk. Kenu ko nya. Nyadi tak enda nemu diri tudah meluda nya tadi. Nyau ke puas nyau tawas ari kenu ko nya. Tawas ari tadi meluda dani. Apu pia deh ko meluda. Tak enda nemu ari kita enda ga ngerak aku. Pia deh ku Meluda, hari tu nyu tawas. Ih, enggai nyadi ngerak dek angat, Igat. Pia deh ko sida iya. Angka dek lelak. Enggai ga ngachau dek. Nyadi enti enda ulih malam tu, tau malam pegila kitai. Pia deh ko bala sida iya bejaku enggau Meluda. Leka kitai dulu sida ke bejaku enggau Meluda munyi nya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Lunyai nya. Kenu ko nya. Nyadi orang ke jaga kuta malam nya meda tak nadai nama-nama. Nadai munsuh meh. Nadai orang bisi datai. Pulai ke rumah sida pagi. Hari udah pagi. Nyadi maya sida ke pulai ke rumah laban Damu tu endang sigi ingat ke mimpi iya suba. Orang ke datai kia ukai nya malam. Sigi ka ngelaban kia ka nyerang. Siang hari nyadi kenu ko Damu lalu enda nyau ari tanyu. Tak bitau-bitau sebelah tanyu. Ngipa orang angka ke bisi datai kia. Laban enti nitih utai ke dipadah Kumang ngagai iya, endang siang hari orang nya datai. Kenu ko. Nyadi iya nya tak bitau-bitau sebelah tanyu. Duko iya nya tadi iya ke diberi Kumang endang sigi bisi ditangkin iya. Nyadi pia mega buk Kumang iya ke bulu ruai suba ingat kita. Aa nya udah malik nyadi pengaruh iya nya suba enda ukai nyadi burung bulu ruai agi. Kenu ko nya pan bisi ditangkin gaga ke rajut gaga ke damu nya rajut. Nyadi iya endang semampai besedia baka nya belama bitau bitau sebelah tanju. Leka kitai dulu ngenang damu ke bitau bitau ba tanju. Diatu kitai nyau ngenang meluda ke udah dani nyau tekenyit meda ari tawas sida sebala enda ke ngerak iya. Nyadi sida sebala tai madah enti empai ulih malam tadi enda ulih nyadi malam legi kitai ngalah ke rumah nya. Pia deh ko sida iya nyadi meluda enggai ninga utai ku sida nya. Hah kitai ke anak lelaki kitai ke berantu tu kitai ke kering tegal berani enda patut tak ngira malam aja. Pia deh ko Meluda siang tu nyamai temu dep peda orang ke enggau belaban orang ke enggau bebunuh. Sapa bagi ke ngalah ke pangan diri. Nyadi kita tak asuh aku ngelila aja. Aku nemu ngelaban ne ba tengah laman enda aku ngelaban ne ke rumah deh. Awak kita bela meda sapa kami duai iya ke ngempu nama udah tu ila. Enti nya amat dia orang ke nama Damu. Pia deh ko Meluda tadi. Nyadi diatu kin kita ka ngelila entudi aku aja nganti jauh. Pia deh ko Meluda laban Meluda tu endang sigi amat tegal kering. Apu. Amat berani. Anak turun Iban tu. Pia deh ko sida iya tadi. Uhh purih achang. Endang sigi berani. Tegal. Kering. Nadai nangi-nangi ke utai. Pia deh ko siang hari ka meh nya ngalah ke rumah munsuh. Tu baru iya bisi enda ngangkat ke menua kitai tu ila. Pia deh ko sida iya muji tudah meluda. Nyadi nyuka agi meluda kenu ko ngering diri ka. Uhh duku endang sigi ditangkin iya kenu ko cherita. Nyadi iya nya udah dipesan enda asuh pantap enggau duku tu deh. Laban enti iya bepantap enggau duku enti damu nya malas dikira kumang sigi nadai entu tan laban duku damu nya laban nya nadai ngira sapa-sapa duku keling ke kena damu nya. Nya kebuah kumang enda ngasuh meluda nya belaban ngena duku tak bibat. Kenu ko nyadi damu nyadi meluda tadi. Utai kena sigi dikena tangkin iya temasak meh kin kenjap kenjan. Nyadi betul amat maya nya damu laban ke senang sigi segau segau sebelah tanyu laban bisi orang madah kati ku enda dia mia tak meda orang ke kenjan kenjan bisi ngena bulu burung ruai ke dujak ba ketapu meh ke mua. Kenu ko cherita Damu lalu nemu nya meh iya. Nya meh iya ke nama Meluda pia deka ati iya. Iya kenu ko cherita lalu madah sida serumah Manyung ngasuh belalai aja derumah. Anang nulung tanah. Pia deh ko Damu. Damu perlu ngechek kenu ko ari tanyu teterengkah ba tengah laman din. Damu lalu manyung madah ke ngangau ke munsuh nya tadi kenu ko cherita. Nyadi nama deh seduai laban ke sama bela berani bela belanda nuju pangan diri. Nyadi Damu tu ngamat ke jaku iya enda. Nyintak duko. Kenu ko cherita, enda disintak ai duko. Laban iya endang ngasi ke jaku depadah Kumang. Nyo tau betangkap seduai iya meluda dia. Kenu ko cherita, tak bibat bebelat seduai kadang-kadang meluda ari baruh, kadang-kadang damu ga ari baruh. Bekenya ga nyu begiling kaping seduai iya. Nyau lendat ah. Madang pisang. Pama pisang enda alah juk-juk kitai enti enda udah mayuh gerempung tumbuh dia. Enda alah juk enggai tumbang. Tang laban seduai tu ke bibat ukai laban pantap nya. Kena tuju tubuh seduai iya. Tak rebah magang madang pisang ke sebelah tengah laman nya. Ukai mimit sida serumah nya bela bisi magang betanam ke pisang. Amih nya. Tebu kapa nyebut laban enda sigi kitai tu ulih menuju tebu tang pisang nya pama men nyau palai ai. Enda ibuh kira iya madah paku keruk paku kubuk sebelah tengah laman nya. Endur seduai tu ke bibat kenu ko endang sigi baka ke ditebas tu amat pama naka pemiang tubuh neh. Iya belaban ba babas baka nya kan miang. Maya rumput ke miang. Enti rumput belanda enda miang ah. Nama rumput ke siti da ke ngasuh kiti miang. Iya ke bebulu nya. Nyadi nyadi belanda tu enda alus daun iya. Enti kena ke nya nadai ngachau. Kenu ko no nyu tusut buk seduai ke bibak ke iya. Orang ke ari rumah tadi tak ngelila amat amat. Ngelila manah manah laban ingat ke pesan Damu enda dasuh iya nulung. Orang ke indu asuh belalai magang, orang ke tuai udah belalai magang. Orang ke pungka lelaki, iya ke ngelila ke dia. Enggai ke munsuh bukai bisi niki ke rumah meh. Nya ke ngelila ba tanyu tang enda asuh nulung damu. Damu udah mesan mung nya. Nyadi kenu ko cherita nyu bendar meh seduai nya bibat dia bela enda talah pangan diri. Nya. Nyu ke puas puas bibat kenu ko cherita tak enda liat ati. Tudah meluda. Hah. Amat kering meh munsuh tu. Empai nemu meluda tu. Pia deh ko. Meluda tadi. Kenu ko cherita. Teng kechit meh nyurut kediri dulu tadi. Nyu enggai betangkap enggau damu agi. Laban iya ke puas bibat bepangka meh seduai nya beberap meh nya dia bebelat meh nya dia macham pengawa bela enda talah pangan diri meluda enda tepedih ke damu, damu enda talah ke meluda. Nyadi nyu enda liat meluda iya palung kechit nyurut kediri nyampau bisi ke sepuluh depa iya ngechit surut nya pama utai ngechit surut bisi sepuluh depa iya lalu narit seput lalu nyintak. Duko iya. Kenu ko cherita, sekali meh lemaya iya ke nyintak duko iya nya tadi. Pun pinang ke sebelah nya tadi kering ke pun pinang enda ke nya lah tumbang duju seduai tadi deh pun pinang tang laban disintak meluda nya duko iya tang kechit meluda kenu ko sekali engkechit sampai menua pinang nya diperawai ke iya dipantap iya deh pumpung-pumpung. No. Kenu ko iya endur iya nyakap damu nya. Nyadi terengkah air tanah iya lalu ngena duku nya meh ngelaban damu. Kenu ko nama deh damu enda ngena duku. Duku damu tangkin iya duku ke diberi Kumang nya tang iya enda ngena nya laban ngasi ke pesan Kumang. Nyadi nyau. Bediding-bediding ah belakang enggau rusuk tudah damu kena pantap meluda nya tang meh damu enda ngingih. Eh ari nya kenu ku cherita amat pama meh mensia ke nama damu tu. Nama tu ke nama damu pia deh ko meluda tadi kenu ku cherita. Nyadi meda beza nya tadi tak enda liat. Tudah damu laban. Seduai iya ke lama enda bibat. Siko nya udah ngena duko. Iya empai ngena duko. Pun pinang nyu ambih dejarau tudah meluda. Dia metang kechit surut ga. Tudah damu tu tadi. Kenu ko bisi lebih kurang ke sepuluh enggau menua puluh depa tegal ge damu tu. Iya ke kechit surut. Dia medamu laban kena liat ati, ko jaku enggai mih. Ngena duko iya ke diberi kumang ngagai iya. Duko keling deh. Nyadi tak kechit mih surut tadi. Iya penyintak duko nya. Lebuh iya nyintak duko nya kenu ko kapa enda nital ke bunyi guntul bekilat agi tai ke munyi. Nyadi tak ngetu tudah meluda siang hari enta deh meda utai ke nyadi ngenyelai nya. Uhh bepikir iya hah mati meh aku tu laban nya lagi enti nya tak damu. Pia deh ko. Meluda. Te iya empai nanya ke nama siku nya nyadi damu laban ke nyu udah pedih ati tadi siku nya ngena duku tak taja baka nya empu bediding. Damu tu ukai ka mantap ngagai iya ngambi ke iya nya meda jamah damu. Damu kenu ko cherita tang kechit mia ari ke endur iya ke bediri te tengah laman nya ari tanah tak ba gerempung. Dan puchuk rian. Nemu tak ba gerempung dan? Gerempung dan kenu ku kitai nya nyadi ba pun dan ke paling baruh sekali nya. Uhh tersimpung ngagai rian dia. Nya nyadi nya rian tuai rumah lunyai. Kenu ko nya utai ke disayau ku orang nya. Rian tuai rumah lunyai nya. Tesimpung ba gerempung dan ngena duku ukai main mesai pun rian nya. Ukai sebut ku mesai pala nya. Ukai te mesai tubuh. Kada enda bisi mesai baka nya. Tersimpung ba gerempung dan peda te merentum ah. Putus rian nya tadi disimpung damu. Kenu ko cherita apu amat antu meh mensia tu. Pia deh ko Meluda aku enda ka tesimpung ke nya agi pun pinang pun inya engka ulih. Nya batang rian mesai nya. Pia deh ko ati iya. Nyadi kenu ko cherita damu lalu ka ngechit ngagai iya kia nganyek ngagai iya kia. Tang damu enda sigi munyi ku iya enda ka munuh meluda nya. Iya ka meda bekeni ko gaya meluda nya enti udah meda jamah iya. Nyadi kenu ko iya meh terengkah ba mua tudah meluda. Meluda pun kechit surut baru pia ga bisi sepuluh depa. Iya surut tadi laban meda damu kemansang ngagai iya kia. Nyadi damu lalu baka ka ngayun ke duko nya ngagai iya. Nasib enda damang ka enti damang da pelaba aku ni laban duko tu enda ibuh dipantap pen damang ke deh enti ngagai orang nya. Enda entu meh nya meh duko orang Panggau. Kenu ko nya nama deh meluda lalu manjung. Madahka, Apu! Unggal, dek tu iya ke nama Damu. Pia deh ko Meluda tadi laban iya ke meda jamah Damu nya tak balat amat. Nyadi Damu udah nemu, udah nemu iya nya ke Meluda laban udah bisi tanda. Nyadi kenu ko iya nama deh. Kapa deh ngiga damu, aku tu bedamu. Pia deh ko damu madah ke Meluda. Apu enti pia unggal. Duduk dulu tua. Berandau manah enti utai tu amat. Ngambi kitai badu bemunsuh. Tang enti jaku aku tu bula. Belawan baru ke tuan lagi sampai mati. Pia deh ko Meluda. Neh lapa deh ngetu deh. Nama deh udah kenyang. Pia deh ko Damu ngeremba iya. Enda unggal. Ukai ketegal aku takut. Ukai ketegal aku tu enda berani ke dek. Laban bisi dipadah ke orang, orang ke nama Damu. Anti dek tu Damu. Ngambi aku nemu ga. Pia deh ko Meluda nyadi seduai sama duduk. Orang ke ari tanyu kenu ko cherita ngelila ke seduai nya dia tak berandau. Nyadi bala Meluda tadi pan sama bekenya mega ngelila ke seduai tak berandau. Nyadi sida enda ninga utai ke dikerandau ke dua iko tu. Nyadi randau dua iko tu besebut ke utai ke dipadah Kumang. Kenu ko. Nyadi Damu lalu madah ngagai iya tanda bulu ruai Kumang ngasuh deh ngujak nya ba mua. Pia deh ko Damu bejako enggau Meluda. Amat betul utai ke sebut deh nya. Nyadi dik tu meh iya ke nama Damu ke dipadah ke orang ngagai aku dipadah ke Kumang ngagai aku enda asuh iya laban. Nyadi kebendar iya aku enda dasuh iya bepantap enggau dik. Asuh iya bibat aja. Ngambi ketua ulih berunding ulih berandau laban kitai tu ukai orang bukai. Nyadi aku tu keturun Iban, apai aku Achang, indai aku amat meh nya bansa munsuh tang kitai kami udah betampil apai aku udah betampil enggau sida iya. Nyadi amat meh aku tu setengah munsuh kitai setengah Iban tang nitih ke mimpi kitai enda dasuh iya bebunuh agi. Pia deh ko Meluda kenu ko cherita. Hah bayak meh dek nemu. Aku enggai nyadi nyebut pia deh ko Damu. Laban enti ku nyebut laban dek ke biak agi kumbai dek bula kumbai dek takut aku kumbai dek rari ku te nya. Nya dek empu udah nemu aku enda ngeranggal jaku nya. Laban orang ke madahka aku iya nya Kumang. Enda ngasuh aku bebunuh ngelaban dik. Nya kebuah aku enda besintak ke duko. Dik meda enti aku ngelaban enggau duko. Ka iya chelum pala dia. Ka iya berapa gantang leka mata ambih melaba aku enti aku ngelaban ngena duko aku tu. Pia deh ko Damu tadi. Tang nasib ati aku agi ulih disabal. Tang enti bisi kami serumah bisi udah buya bisi udah lesi bebadi laban bala kita enda alah seliah ka nya. Sampai anyu lejo pia deh ko Damu tadi bejako. Nyadi beketo tu kitai udah nemu. Kitai tu kira amat meh bisi bansa bukai enggau aku tang kitai tu nyudah sekaban nyudah sebala tu meh endur kitai ka betemu ka begulai ka baum sati sepenemu ngambi kitai badu bekayau badu bemunsuh. Pia deh ko Ngeluda tadi nyadi tu meh utai ke manah enti kami enda ngenatai ke dirempu kitu. Nadai kitai tu ulih bekaban lalu bemunsuh selama-lama iya. Nyadi utai beketu nyadi nya pulai ke pemanah kaul kitai taja penda sama bansa enda sama menua enda sama jaku. Pia deh ko Meluda laban indai Meluda tu enda sigi amat enda sama jaku enda sigi enda sama bansa tang udah tu kenu ko cherita sida iya. Kira ketegal ari Meluda kaul sida tu nyau manah. Nyadi Meluda tadi lalu ngangau ke bala iya datai magang kia. Bala iya ke nganti ba tisi. Nyadi pia mega Damu lalu ngangau ke sida serumah empai bai niki sida tu. Enda debai niki. Berandau ba tengah laman laban ka meda bala Meluda nya nama bala Meluda nya setuju enggau pengawa nya. Tau kena. Nya kebuah Damu empai ngemai sida niki. Tang taja pa Damu enda ngemai sida niki. Jam kitai ga dulu ngemai kitai niki. Nyadi peninga cherita Damu ba tusun ke 17 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 18 au ni maya aku ke bisi peluang aku ngenatai ke ngagai kita. Tang taja pia arap kita teperindang au ngena cherita ke dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu anang irau kita nyadi bisi agi cherita nyedia taja pun cherita tu enda panjai aku tetap merindang kita ngena cherita ke bisi tang jarang enda cherita ke panjai bisi ba aku ke diatu nya aku ka milih milih iya ni ke peda aku tebal agi tebal pe enti tulih nya tak jarang enda mih panjai. Aa nya utai ka diperatika aku au agi bisi cherita anang irau. Nyadi arap kita teperindang. Mujur enggau semua pengawa ke dikereja kita tiap hari. Tuhan merekat kitai semua.